So seo mír seachtaigh chun go ceathair. Agus an uair seo tá mé chun a rís fecint ar difriúil ach tá mé chun fecint ar chothmódaí atá beáí níos casta ná mar a bhí mar fecht. So tuach míad reiscií an focail seo ná an cúpla nó méid rial an tora agus go dtír cad is brí le rial an tora. Feicimid ar chothmóid a bhána dús nó slin. Agus má fiocha míad an ceann seo y codrum le 3x plus 4. Feictir sin éasca go leor difriúil an ceann sin. Ach cad faoi mátá sé méadathe fá slin eile. Inis go dtíortha feicint ar sin bheith fáil ceappa défáil féadú amach agus an son difriúil a dhéanamh. Ach an rud atá bhain seo ná gan é féadú amach ar dús. Díortha é difriúil an slí mar atá. Chun é sin a dhéanamh úsáid míad foirmne atá sna tablaí matemaitice. Agus dearan an foirmne seo. Má tá y codrum le uv agus is feim x a u agus is feim x a v an son tá dy dx cothrm le u fá dv dx agus plus v fá du dx. Is chun a carríonn sin linn. Well, buine míid úsáid as an chothmóid atá againn y codrum le 3x plus 4 fá 2x divided 3. So chás seo u agus seo v. Now, nuair atá sé seo a dhéanamh go mollimdíobh scríomh é seo amach ná bíag bra ar do incinú chun é fad a oibre amach gan é scríomh ar pápéir. Tá u codrum le 3x plus 4. Tá rí sin cad é du dx. Difriúil é seo. Feinn tú 3 ó 3x agus 9 an 4. Tá v codrum le 2x divided 3. Difriúil é sin agus cad aonn tú? 2. Inis ag baint úsáid as an foirmne u dv dx plus v du dx chuirteach na himhreacha. Chun nach néanamh darúd scríomh amach a rí sé ach tá sé sna tablaí matemaitice. So dy dx cothrm le u fá v u fá dv dx plus v fá du dx. Inis níl a déanamh ag sin a bhéadú amach agus beidh an freagrainn. 3x fá 2 sin 6x 4 fá 2 sin 8 plus 2x fá 3 sin 6x luúd a 3 fá 3 sin luúd a 9. Tá bhrí sin tá dy dx cothrm le 6x plus 6 2x 8 luúd a 9 luúd a 1. Déanamh míid samplú nó go bhfuil le fecindar. Díortha é seo agus an rud is fearr le déanamh seo ná cleachta. Cleachta. Inis má tá y codrum le 3x divided 4 fá 4x plus 5 cad é dy dx. Seo ceiste héan ar leathnach 5 a 4. Tá u codrum le 3x divided 4. Tá bhrí sin tá du dx codrum le 3. Tá v codrum le 4x mór 5. Tá bhrí sin tá dv dx codrum le 4.
Ik buint úsáideas an formula dy dx cuireann le u dv dx plus v du dx. Chuir na huimhreacha sin isteach. U sin 3x le 4 dv dx sin 4 móide v sin 4x móide 5 fá du dx sin 3 agus tú dy dx chuireann le 2x luaide sé 10 móide 2x móide 5 agus just glan sús beánín fiche 4x luaide 1. De beánín níos casta na mar seo. So an uair seo tá y cuireann le 3x luaide 4 fá 2x cearnathe luaide 5x. Nis ní léon difriocht ann lean an mó. Tá u cuireann le 3x luaide 4 agus tá v cuireann le 2x cearnathe luaide 5x. Gan é du dx difriúil u agus tú 3. I mean x agus nuair dhéantar difriúil ar uimhir tá do focail in náid. Difriúil v chun dv dx a fháil. Difriúil 2x cearnathe ar dús agus tú cear x agus is an difriúil luaide 5x agus tú luaide 5. Inis buin úsáideas an formula dy dx cuireann le u dv dx móide v du dx. U go an scéal sin 3x luaide 4 fá dv dx sin 4x luaide 5 móide v sin 2x cearnathe luaide 5x fá du dx sin 3. Inis ní gá ach na lúbíní sin na bhéadú amach agus beag an freigar agan. Tá dy dx chuireann le 3x fá 4x sin 2x cearnathe 3x fá luaide 5 sin luaide 5x luaide 4 fá 4x sin luaide 6x luaide 4 fá luaide 5 sin móide 5. Sin an gá lúbín sin agus an son ar an taobh eile tá 2x cearnathe lu fá 3 sin 6x cearnathe luaide 5x fá 3 sin luaide 5x. Díocha sin ar fáil chlána sús so tá 2x cearnathe agat 2x cearnathe agus 6x cearnathe sin 8x cearnathe tá luaide 5 x luaide 6x agus luaide 5x eile sin luaide 5 luaide 5 luaide 3 luaide 6 luaide 16x cearnathe bhfuair just dúr luaide 16x agus an tuaid focail leis an uimhir leis féin móide 5.